Moskvanıñ Basman mahkemesi Viktor Yanukoviçniñ devlet hainligi işi boyunca prokuror ve taqiqatçını ğıyabiy sürette apis etti. Bunı Rusiye Federatsiyasınıñ Taqiqat komiteti talap ete. Ukraina Baş arbiy prokuraturasınıñ prokurorı Ruslan Kravçenkoğa ve Ukraina Baş prokuraturasınıñ ayrı emiyeti olğan işler boyunca taqiqatçısı Vadim Primaçokqa nisbeten qabaatsız şahısnıñ cinaiy mesüliyetke çekilmesi maddesi boyunca cinaiy işni açtı. Kravçenko ve Primaçok bunıñ ile Rusiye mudafaa naziri Sergey Şoyguğa nisbeten işni de taqiq ete. Oña ve daa 17 Rusiye memurına qarşı Ukraina Baş prokuraturası cinaiy işni açtı. Olarnı Ukraina milliy havfsızlığı ve halqara uquqiy nizamğa qarşı ağır cinayetlerniñ etilmesinde şekleyler. Olarnıñ areketleri neticesinde 2000-den ziyade asker elâk oldı, eñ azından 8000 ukrain arbiyi yaralandı, 50 milliard dollar miqdarında mülkiyet yoq etildi. Kravçenko ve Primaçokqa devlet imayesi berilecek.